6 сынып, армейден өмір банам. Мұқағали мақатай, шеше сен бақыттысың. Шешем, сен бақыттысың. Жыламағын, жәр түсіп жатқанда да құламадым. Тәңірінен не негімді сұрағаным. Сондықтан жыламағын, жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой қасыңдамын. Мен өзімде өлмеймін асылданмын. Өз-өзімен таусылып шашылмағын. Баяғы бергенді қашырмағын. Мен сені қанық бұңғыл көз жасына, өзім кепір төт басып көз басыма. Екі жыр жасам, саған бірін арна. Шеше, сен бақыттысың, тербете бер, құба талдан елген бесігімді.